Mauliate ma dipasahat rohanami di hamu amangborunami. Gabe tulang. Dison ro do hami tulang sian Simarmata dohot Parna na adong di dapur 12. Nang songon i tulang sian toru sian tu ginjang, nung sada hata do hami dison amangboru. Songon mamereng partingkian. Gabe, gabe tulang. Iya. Jadi na parjolo hupasahat ma tu amangborunami. Amangboru, hata ni Pak Noel on, i do hatangku. Hata ni sian punguan di Parna, hata ni imana do na hupasahat da amangboru da. Jadi nunga dijalo amangboru dohot namborungku nangkin, dilehon Tuhan angka las ni roha. Jadi molo sian hami tulangmuna Simarmata, berarti nunga be tong naik pangkat di hatuaonmuna, ala nunga marhasohoton pahompunami, ate amangboru. Jadi ndang pola marganjang be dohononnami, pinta tangiangnami tu amangboru dohot namborunami, dapot ma tong dohononnami songon nidok ni natuatua, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Horas saur matua ma amangborunami dohot namborunami, pairingiring anak, sahat ma hamu tu na marnini, sahat ma hamu tu na marnono. Emma tutu rajanami. Jadi songon i ma hatanami tu amangborunami dohot namborunami, nuaeng pe sahat ma hatanami tu pahompunami. Jadi kami ompungmu ya, ya, dari pihak bapak. Jadi sikitlah yang agak sikit, agak panjanglah bahasa dari ompungmu ini. Jadi Bang, siapa namanya? Siapa? Almen. Ya, Almen. Kalau berumah tangga itu, kawin itu katanya gampang. Tapi yang susahnya menjalankan rumah tangga ini. Ya kan? Banyak tadi nasihat podah-podah dari amangborumu, tulangmu. Kalau ini camkan dari ompungmu, ini pengalaman dari ompung. Menjalankan rumah tangga itu sangat susah. Jadi untuk mengatasi itu, di pahompu kami Armen, harus kalian marsianjuanjuan, ya. Harus saling percaya, seperti lagu, apa namanya, Perahu Cinta itu. Antar si suami dan si istri harus saling percaya, ya. Yang paling utama harus mengandalkan Tuhan, ya. Ya, Bang, ya. Ya, jadi ndang pola ganjang dohononnami, pinta ni tangiangnami tu pahompunami, dapot ma tong dohononnami. Songon ni natuatua, tubuan laklak, tubuan singkoru, di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma, tubuan boru, pahompunami si Armen. Donganmuna ma tong i saur matua. Emma tutu. Jadi amangboru, ro hami satongatonga ni punguanta, saotik do dohononnami, unang marganjangganjang, targa i tingki. Gabe, gabe, gabe tulang. Sapunguan Parna ro do hami saluhutna, molo nangkin hami bona, on ma hami na ro, deba naung mulak. Jadi molo boru nangkin sude, nga manumpaki. Jadi songon i ma haroroannami amangboru, mauliate. Gabe, gabe, mauliate tulang, mauliate. Gabe. Amang parmusiknami. Santabi ma jo tulang. Gabe, gabe. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu raja ni hulahulanami sian tonga ni nantulangnami. Rajanami, raja bolon. Molo pe dipasahat hamu na annon, songon parbue ni holongmuna tu hami, suang songon i tu anak dohot parumaennami. Rajanami, raja bolon. Ndang sundat pudun ia dung sangkot palia. Ndang sundat uhum rajanami, sipasupasunami tu hamuna, nang pe sibahenonnami so sadia. Molo tangan na surduk pe annon rajanami, laho manjalang hamu, uli las ma roha ni raja i. Sigabegabe ma rajanami, botima. Ro do hami tong sian tulangmuna sian Hutabaung, Lumban Gaol. Gabe, gabe tulang. Las ma rohamu. Gabe, songon i pe parrohanami. Mauliate ma. Jalo hamu ma gondangmuna tulang.